Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouveau tutoriel. Dans ce tutoriel vidéo, je vais vous expliquer en détail et pas à pas comment réaliser une scène de nuit comme celle-ci à partir d'une photo qui a été prise de jour. Je vais ainsi me concentrer sur cette image originale. On va partir depuis le début et on va commencer par sélectionner le ciel et le remplacer par un ciel étoilé. On va tout d'abord le sélectionner puis l'assombrir. Pour cela, je vais dans Sélection, Plage de couleurs et je viens sélectionner mon ciel pour obtenir ici une partie sélectionnée. On peut obtenir ici dans ce menu déroulant une prévisualisation sans niveau de gris. Dans ce cas, vous avez une image originale, ce qui peut être pratique. Je vais maintenant appuyer sur la touche majuscule de mon clavier, cliquer, glisser dans mon ciel pour pouvoir ajouter les zones manquantes dans ma sélection. On peut voir le ciel maintenant apparaître en blanc. Si on le souhaite, on peut aller ici dans Prévisualisation, sélectionner Niveau de gris pour voir les zones qu'on peut rajouter ou au contraire enlever de notre sélection. Je clique sur OK pour valider. Si j'appuie sur la lettre Q du clavier, je vais basculer en mode masque. Je peux ainsi peindre sur notre masque à l'aide du noir ou du blanc et avec l'outil pinceau naturellement. Si je peins ici avec du noir, eh bien je rajoute une zone dans ma sélection. Si je double-clique dans cette icône en bas du panneau outils, eh bien je peux voir que les zones qui sont ici sélectionnées correspondent bien aux zones qui apparaissent en rouge dans mon image. Si je peins avec du blanc, j'appuie sur X pour permuter les deux couleurs. Si je peins en blanc, en fait, j'enlève les zones de ma sélection. Personnellement, je préfère opter pour cette option zone sélectionnée, c'est-à-dire que les zones sélectionnées apparaissent en rouge, sachant que l'on peut faire l'inverse, c'est-à-dire donc faire apparaître en rouge les zones qui sont masquées, qui veut dire les zones qui ne sont pas intégrées dans notre sélection. Je clique sur OK ici et la sélection qui est ici, eh bien, je peux l'améliorer. Je vais donc dans Sélection, Modifier contour progressif et là je vais garder mon rayon qui est de 5 pixels par exemple afin de créer un léger contour progressif. Je vais maintenant créer un calque de réglage courbe. J'appuie sur le bouton courbe et la sélection que j'avais a été récupérée en tant que masque. Parfait. Il me suffit maintenant d'assombrir le ciel en déplaçant les points de ma courbe pour pouvoir assombrir. Je peux même appuyer sur les tons moyens et assombrir légèrement. Et maintenant, je vais pouvoir créer des étoiles. Comment on fait? Eh bien, je vais vous proposer une technique permettant de faire ça en 2 temps 3 mouvements. Je vais appuyer sur ces 4 boutons. CTRL-ALT-MAJ-N pour créer un calque ou sur Commande-Option-MAJ-N sous Mac. Je vais pouvoir ici remplir ce calque avec par exemple du noir. Puis je vais appuyer sur Alt et effacer sur ces 2 touches pour pouvoir remplir mon calque de noir qui est la couleur du premier plan. Je vais maintenant dupliquer ce calque avec les touches clavier CTRL-J et je vais l'intervertir grâce au raccourci clavier CTRL-I ou Commande-I sous Mac. J'ai ainsi dupliqué le calque et ce calque je vais le mettre en mode de fusion fondue avec une opacité ici égale à 1%. Je fusionne ici les 2 derniers calques qui constituent les étoiles. Et là, vous voyez ce qui se passe en mettant ce calque en mode fondu à une opacité de 1%. Eh bien, ça a créé des petits points qui laissent transparaître le calque noir. Je remarque que mes étoiles sont peut-être un peu trop petites. Et là, ce que je vais faire, c'est de créer une sélection à l'intérieur de ce calque et augmenter l'ensemble. J'appuie sur CTRL-A ou Commande A pour tout sélectionner, CTRL-T ou Commande T maintenant pour faire apparaître mon cadre de transformation. J'appuie sur
Alt ou Maj simultanément et je réduis la taille ici de ma sélection. Je vais maintenant appliquer un cadre de transformation. Pour cela, je vais dans Sélection, transformer la sélection. Le cadre apparaît. J'appuie sur Alt ou Maj sur mon clavier ou sur Option ou majuscule sur Mac afin de réduire la taille de cette sélection. Je double-clique à l'intérieur pour valider. Je vais dupliquer cette sélection par CTRL-J maintenant. Le calque apparaît ici, je vais masquer le premier calque. Je vais le réagrandir à nouveau. Pour ce faire, j'appuie sur les touches CTRL-T ou Command-T sous Mac, le calque 2 résultant de la copie. J'appuie sur Alt majuscule simultanément, j'appuie sur un des 4 coins, j'augmente ainsi la taille maintenant de manière proportionnelle de ce calque. Je double-clique pour valider et maintenant j'ai des étoiles qui sont un peu plus visibles, sachant que la transformation n'altère pas vraiment les étoiles, même si ça a été fait de manière destructive. Mais de ce fait, on va avoir un léger flou, ce qui va permettre vraiment de simuler les étoiles dans le lointain. Je vais pouvoir maintenant renommer ce calque. Maintenant, pour pouvoir réutiliser le masque de fusion du calque court par rapport au calque étoile, eh bien, je vais écréter celui-ci. J'appuie sur Alt, je clique entre les deux calques et on voit du coup que j'ai écrété ce calque qui permet de récupérer la silhouette du château. Je vais agrandir ce calque légèrement pour faire apparaître davantage les étoiles. Je double-clique pour valider. Et je vais maintenant pouvoir changer son mode de fusion. Je vais mettre en effet en mode superposition pour que le noir ici soit invisible dans mon image et que le blanc puisse rester et faire apparaître le ciel au niveau de l'arrière-plan. Maintenant, nous allons voir comment créer la lune. Alors, ça va être très sympa à réaliser. Je vais ici utiliser cet outil qui permet d'avoir des formes vectorielles. Je vais privilégier l'outil ellipse que je vais sélectionner depuis le panneau outils. Je vais cliquer sur majuscule et glisser simultanément afin d'avoir un cercle parfait. Vous pouvez voir ici que j'ai du noir en guise de couleur de premier plan. Je vais changer la couleur de ma lune. Je vais appliquer maintenant une lueur externe que je peux invoquer en cliquant sur le petit FX situé en bas du panneau calque. Je viens chercher lueur externe, je cherche la couleur blanche, l'opacité sera à 100% et je vais augmenter le paramètre taille afin de vous montrer le halo qui va être généré et apparaître autour de la lune. Je clique sur OK pour valider. Il me reste maintenant à corriger la colorimétrie de l'immeuble ici. Pour cela, je vais créer un calque au-dessus du calque arrière-plan. Ça sera le calque teinte saturation que je vais simplement invoquer ici. Je vais cliquer sur redéfinir afin d'appliquer une couleur à l'ensemble de l'image. Et cette couleur, je vais la choisir en fonction de la teinte en déplaçant son curseur vers des nuances de bleu. Je vais pouvoir continuer en diminuant la luminosité. Alors vous voyez ce qui se passe, j'ai tendance à assombrir le ciel, donc je vais diminuer la luminosité en me focalisant sur le château. Je vais réduire le panneau réglage. Si jamais vous voulez faire en sorte que ce calque n'affecte pas le ciel, on peut réutiliser ce masque de fusion. Si j'appuie sur Alt, que je glisse tout en gardant Alt ou Option sous Mac enfoncé, je relâche le bouton de ma souris. Et vous voyez le masque qui apparaît ici alors. Ce masque, je peux l'intervertir en appuyant sur CTRL-I après l'avoir sélectionné ou Commande-I sous Mac. Et vous voyez, j'intervertis mon calque. Néanmoins, avec le recul, je vais garder le ciel bleu nuit que j'avais tout à l'heure. Donc je vais appuyer sur CTRL-ALT-Z ou Commande-Option-Z successivement pour faire disparaître ici l'étape de l'intégration du nouveau masque de fusion.
Donc je garde ici ce résultat, je vais néanmoins sélectionner ces 3 calques, faire CTRL-G sur mon clavier ou COMMAND-G pour les regrouper. Je vais renommer ce groupe Ciel. Pour plus de réalisme maintenant, je vais rajouter les ombres portées des bâtiments. Alors pour cela, je vais réaliser une sélection grossière de l'ombre telle que se projetterait au niveau de mon image. Sachant que la lune est donc à ce niveau, et donc l'ombre portée ici partirait du côté gauche de mon image, à cette étape, je peux introduire un contour progressif ou je peux le faire après, peu importe, puisque je vais en effet utiliser un calque de réglage courbe qui va réutiliser ce masque et je vais tout simplement déplacer ce point vers le bas et vous voyez du coup que j'assombris cette zone. Je peux le faire aussi au niveau des tons moyens un peu plus. Je peux revenir à tout moment dessus, on verra par la suite ce masque évidemment. Je vais maintenant le flouter. Donc, je vais sélectionner la vignette du masque, aller maintenant dans Filtre, Atténuation, Flou gaussien. On voit ici que je peux augmenter le flou qui va apparaître du coup à l'intérieur de mon image. Je coche l'aperçu pour bien voir le résultat. Je clique sur OK. Et en général, les ombres portées sont toujours un peu plus nettes à la base de l'objet et plus elles s'éloignent et plus elles ont tendance à s'estomper. Ce que je vais faire, c'est que je vais utiliser l'outil pinceau avec un contour très progressif, c'est-à-dire une dureté relativement faible, voire quasi nulle, et je vais peindre sur ce masque avec du blanc. Je peins rapidement les quelques zones qui méritent d'être corrigées et qui paraissent trop claires, de la même manière que je vais faire en sorte que le sol reflète un peu la lueur de la lune. Pour cela, je vais donc créer un nouveau calque. Je clique sur bouton, je vais renommer ce calque et je vais pouvoir peindre avec du blanc, avec une faible opacité, puis le mettre en mode incrustation. Je peins avec des contours très adoucis, donc avec une dureté très faible, et je peins légèrement. Qu'est-ce qui nous manque maintenant? Eh bien, je pense que la lumière des fenêtres pourrait rendre l'image plus intéressante. Je vais zoomer maintenant sur l'une des fenêtres. Je vais commencer par sélectionner cette fenêtre et avec l'outil polygonal, je clique autour des 4 coins de ces fenêtres. Je vais double-cliquer pour fermer cette sélection. Je vais faire chacun de ces carreaux et essayer de respecter toutes ces formes. Je vais maintenant appliquer un calque courbe depuis le panneau réglage. Par exemple, je vais cliquer sur ce bouton et je vais pouvoir maintenant éclaircir mon image en déplaçant les points situés dans les tons clairs ici. Et pour avoir un effet un peu plus jaune, eh bien je vais me focaliser sur le canal bleu et cliquer au niveau des tons moyens et glisser. Et vous voyez que je rajoute du jaune. Pourquoi je rajoute du jaune alors que je suis en train de modifier du bleu? Là, c'est un petit rappel de cours vite fait. Je suis en effet en image RGB. Je travaille donc sur des canaux ici rouge, vert et bleu. En l'occurrence ici sur du bleu. Et lorsque je regarde ce schéma, eh bien j'ai la représentation des espaces colorimétriques RGB à gauche, CMGN à droite. Je travaille ici en RGB et lorsque j'enlève du bleu ici, vous pouvez voir que la couleur complémentaire est du jaune. Et c'est la raison pour laquelle on a tendance à rajouter du jaune en diminuant le bleu. Et au contraire, si je rajoute du bleu, normalement je devrais avoir moins de jaune.
Voilà, j'espère que ça vous a plu. À bientôt pour un nouveau tuto.